Nyob toj siab, tsis muaj dab tsi noj, noj mov tsuag tsuag zoo li no xwb na ib tsoom kwv tij phooj ywg. Txaus tu siab tshaj, tiam sis txhob tu siab, qhov peb tsis tau noj nqaij thiab peb tsis muaj ub muaj no noj los tsis yog vim leej twg na, ib tsoom kwv tij phooj ywg na. Qhov peb tsis muaj noj no tsis yog tim leej twg, tim peb tub nkeeg dhau lawm xwb. Yog li ntawd, txij hnub no mus lawm yav tom ntej na, yog leej twg pom kuv zaj video no muaj mov noj thiab muaj zaub noj li no xwb no ces thov peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws yuav tsum quaj khwv tuaj mus na, kom peb muaj nyiaj muaj txiaj kom peb thiaj li tau noj tau haus thiab tau noj nqaij txhiab nqaij ci na, kom peb txhob tau noj zaub zoo li no na. Kuv ces noj li no xwb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv ob tug me nyuam no na, noj li no xwb na. Peb Hmoob lub neej toj siab txom nyem zoo li no xwb. Noj li no xwb txaus tu siab tshaj, tiam sis muab xav mus xav los kuj tsis yog tim li cas thiab, tim yus tub nkeeg dhau xwb, yus tsis mus khwv xwb. Nyiaj mas ntau kawg, tiam sis yus niaj hnub nyob hauv tsev tsis khwv ces lam ua ib siab noj, tsuav kom txhob tuag xwb. Luag tej nyob luag tej ib sab ntuj, luag tej niam xav tias yus muaj muaj, tiam sis yus ces kob huam, twb tsis yog kob huam, tseem ciaj kob huam lawm thiab. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, peb ua neeg nyob toj siab ces noj li no xwb. Tawm rooj plaws luag tej xav tias ntshe yus muaj muaj los hauv yus vaj hauv tsev tsis muaj ib txhia nyiaj li. Noj zoo li no xwb, tsis paub nej seb nej ua lub neej pluag pluag nej xav li cas xwb, kuv mas ua neej pluag pluag zoo li no mas laj nyob txog hnub yus tuag li.